Tida palabans, naklaat ni Monica, idi maamuan na anilyon ti ama ni Reynold. Idi makasangpet da, binabalaw na ni Dalia, no apay asaan na ngayon baga adagos na itabanag. Ngem nagbabawi matlaeng ken naasyan iti anak na. Nadlaw ni Nana Ustang nga dapakariribukan nilyon. Naragsak ni Reynold iti paragpasyarda ka ni Dalia. Ngem nadlaw ni Dalia ti kinaalikuteg dagiti matana. Saan na anagustuan ti pannakisarita ni Monica ken kuana, idin tulnog na ti kaayan-ayat na. Rabiin, idi makasangpet ket napalalo ti Bartek na. Nagtepel nilyon, bayat ti pannakisarita na ken ni Reynold. Nagsubli iti balay da Monica, ket kinasarita naman ang daytoy. Idi agbalaw ni Dalia, nadlaw na akas la lumamlami isen ni Reynold ken kuana. Ken nakita na nga adda kadwa daytoy as sabali a babae. Ita papagayam, denggan nyo ti tuloy ti makalawa sa pakasaritaan ar pauluan. Ladawan ti kalman. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Deep within, forever in my heart. Ay, nalpas ka matlahangan tin research ka project ko. Narikata na ka ng sapul iti dadya libro ha. Nakapuspos ko pa iti binasag. Ay, mabisinak pa ikit din. Kayan, kumusta nga tan ni Reynold? Ay, mamiss mo na pa. Oh, ni Reynold? Mamiss mo na pa. Isudya da katuwa na ang babae. Anya, di kahit asawan tayo ito eh. Insukat na kadimatan iti sa bale. Abay, anyat nakabasulak ka ni Reynold. Dalia! Nakita na ko. Nakadayo matindi katuwa na ang babae. Oh, papanang. Apay, awan ka diti klasem? Kagap-gapo ka ti library. Mapana ko magmerienda iti kantina. Napukawan ti bibisinak. Gapo ti nakitak. Reynold. Apay, anaramin mo kanyak ti kastoy. Anya ti sasawan? Di ka nagbulbud pa'y. Nakitak ti kinalailo yu iti dayja a babae. Apay, anya ti basol ko kin ka. Saan ka nagsangit? Ang mga naipagarup bagit ti makakita ka data asaksaktan ka. Agsarita ta indro madamdama. Sige, agdiritso ako niti sumaron na klasik. Dalia! Ano po yung mabisina? Dalia! Masaktanak po iti kastoy. Nanyak namnaman na bagsangitin na gayam ni Reynold. Nay, nagsubli ka mat adagos, Leon. Ada ka din nalipata? Awan na nang talagang apagbitak lang itinapanak. Baliwak ti rumarin ton malam. Ay, nagluto ak iti bibingka. Mailiwak ngamin amangan iti bibingka. Ah, kaya't mo tag merienda? Madabdaman ton nanang. Saan akpaya mabisin? Ay, nalipadak ngamin ang titimawa si J-Lake. Tapno agkita kayo manan ka ni Monica? Anya di ko na yun, sige ka din, merinda kayo na. Makadigdigos ak manan. Ay, nadlaw ko anay kulang ni Leon. Ay, no apay ngamin anay bagak day dyan. Malagip ko man kayam ni Dalia. Kumusta dangatan ka ni Reynold? Awan ka ti mas istorya ti apukaw ka.
Nakapasyar ka mo't dito'y balay, Leon. Pasensya ka niti kinanumot ipagtaangan bay. Anya kalakit din ayagayam. Nagkapuak mo titirigat si kakit dimat. Aun gayam napalabas kay tay. Iso sinaruno ka diti balayo. Sinarong karaklaan dagiti talon ko. Mangrugin nga agbagas dagiti dawa. Dandani ka nga ruda nagapit no kasta. Madanagan ang laang tapasaray manglangab ti tangatang. Ureg tudo ko ma, di nalaki di pigpigsaan kat mayat latta. Oh, itay pala nga dati ito nagtirugan kung agsang sangit ka. Sa anak ang narwam nga adamang sangsangit ka niya kababae. Pasensya kan. Diyak lang magawid ang triknak. Reynold, di na ko may padpada ka dagiti nagbalin na babae iti biyag mo iti Amerika. Anya ti kahit masawan? Pinaayat nak, kalpasan na, saktan naklagayam. Saan ka di aday ito ti kayat ang mapasamak ni nanang mo? Di mo ko may ramraman ni nanang. Kayat na saan ka nasingain? Iso ala ding hitak. Aglin nipatan. Kunak no'y ayatin nak. Nagtaras kat gaya mo, di ba nang isukat mo kanyak? Jak ipadlaw ka ni nanang nga nagsangsangitak. Lingdak ti rupak dito'y atidog abok ko. Nanang! Sumrigkalatan anak ko! Saan anak katrang katari daw? Ay, Madama nga isagsaganap dagiti lutok intong bigat. ay, akyaman nak. Ay, paglahangan tayo dahil dya kusina. Ay anak, nasipinatan ka man. Kadwang ni Reynold, saan mo't atimano nan? Ay, nagdardaras ngamin nanang. Sige nang, agsukatak labiit. Saktong timaka mo nga gluto. Sige. Diyos ko. Kasano may lingid ko ti sa mamarikrik-nak. Sana nagkatuloy ang dananang kantatalyon. Sa ita, nakamimot kini Reynold. Dalia, apay nga insardeng muntag subo. Basit pa'y tikinan mo, apay. Madmadi ka diti bagim? Kaslawan gaganasa ka mangan. Pampanunutag ngamin dagiti nagado nga ramidag nga assignments. Dumdumlawak ka dagiti tignay mo, anak ko. Kaslaawan gaganay gayam ngagpayso. Anak, saan mo kuman nga ilimod kanyak no adda marikrik nam anasakit? Masansan ngamin ngagpuyatak. Gapoy ti kaado ti masapol nga ramidag nanang. Mabit man laang. Nabayag sa di nagpasyar ni Reynold Saan nakapayan nga itultulod? Adumat ngamin ter aramiden na. Makatsamusan. No, adamot problema iti relasyon nyo. Awan, nanang. Anak, saan ka kuman nga agulpon? Nasaysay at magkit din no agsina kayo pa'y laang. Isupay amang dadaol iti panagadal mo. Nanang, talaga ka di akayat yung agsina kami? Nat mapaspasamak kan apay ngagsangit ka. Sige nanang, makamuka ako man nagipak ni adupay ti aramidag. Parang masapa amalpas ko tagajay kat sa anak man na mapuyatan. Girl, I need you. I need your love.
no sa dinagtungpalan ti ayan ay at making ni Reynold. Apag biit, binaybayan ako nga namin pinsan. Nagtutuman na babae di makikita ka kakuyukuyok na. Nga may karigata nga ilimod ti aming kaninanang. Karigata nga ipamaysa ti panagadal ko. Diyak kaya't nga dapang babalawan ni nanang kanyak. Kaputa ba siya nakunay kan ko na. Saan ko apaayon iti arapaap na para kanyak? Narabian ka man na simbang pet. Di mo iba ka naggapo ka pa ilang iti pagadalan nyo. Kaduwag na iti barkada, papa. Nakainumak basit. Dahito yan tisan ko akayat. May barkada ka manan. Amangan numabaybay amanan ti panagadal mo. Makatulong dagiti barkadak iti panagadal ko, papa. Sigurado mlaan. Huwag kayang malagim ko man. Kumusta kayon kinidalya? Huh? Manmanong, nagkita kami. Napas nagiti panagadal na. Kandiyak kaya tasingaan. Ano siya pwede yung tanti inana. Nasaya tamom na ito. Sige. Maturog kan. Nasaya ata saan mo pinagungtan ni Reynold Leon. Masapul ti anos kan panakaawat kan kwa na. Wala na nga. Masapul ti anos iti parang isuro kan kwa na. Ngam saan ko amaklon na maisungsong manan iti barkada. Kasaritam la ko matinasayaat. Ay, no saan lang ataan na sapa arimwar. Kasaritak kumamat. Wan nga rod na nang Nyan tuman ngatan nga oras sa sumangpatin ton rabi. Bareng sa anak ama sapa ama katurag. Taasyak to ti makisarita ken kuana. No nabartek tumanen, saan nyo nakasarita? Ngay tatisan ko akayat ken kuana. Ammo nga tani Dalia dagitoy ama paspasamak ken ni Reynold. Saan na lang nga ta abagbagaan? Naistorya kanyak ni Bobo at anakita na kalo ni Reynold nga nakadwa na anapindas a babae, Leon. Anya? Saan nga ta ni Dalia tinakidan? Ama muna ni Dalia. Naminsan pa'y anay pasyar ni Reynold dito'y lugar tayo. Namin adon anakita ti Barok ang nagkuyog da kini Dalia. Aramid na pailaya Amerika na ita. Amo ka di Dalia na gito'y nga aramidan ti kainayat na. Ay na, nagwapo mo ngamin ni Reynold. Imalan sa king ka, napartak ng babae ti pagsasaritaan, Leo. Amen. Saan mo kumanalagi pa ang tinapalabas? O sige, agyaman na kitinaibagam. Kasaritak to ni Reynold. Anyan man nga tanda ito'y anasumok na. Naglukon. Sa bali at talaga dagdag tutubo. Tandaninak pa'y napadung parang dayakot siya. Huli ka. Malasing ko dahi diya. Sa naglakit diya nagbidot iti nakita. Monica? Kung nagtupayan ni Reynold. Sino man nga tanti kadwa na babae?
Sige, Leon. Sige. Baglakit din na sa naanadlaw ni Monica ni Leon. Hanggang... Apay nga dito ni Monica. Ay... Anyaman nga tanda ito'y aramidan ti anak ko. Girl, I need you. I need your love. Agmay may saklang dito'y balay may ita, tata. Kasangsangpot ko lang. Siguro, madamdama lang adan ni nanang. Nakita kita nga masang kami nagsarita. Takas lagdardaras. Oh. Saan nakakading ngayon tulnog ni Reynold? Ha? Apay. Apay asan mo may perreng dagiti matam kanya. Awan ka di pa'y tinaibaga kada kayo ni Reynold, tata. Nagduduman na babae tinangisukatan na kanyak. Ingkad din ko hasikati umuna ka sarita. Nasaysaya at no nilatan Reynold ti kasarita yo, tata. Diyak kumakayat yung sangit. Nga mayayatek ni Reynold. Iso na lang talino ko nakmat. Ngam sana ba? Napatpatag ti arapaap mi kaninana nga makalungaw. Ngam ti ayan-ayat mi ni Reynold. Iso ngayon karikiti bagik nga agturpo sa kiti kosok. Isarap din mo tiagsangit. Ang mga nukilata dumtang ni Monica, kat masangpitan na kahit ikastalangan. Pasensya kayo lang kumantata. Diyak lang malapdan tiriknak. Ladingitek ti panang baybay ani Reynold king ka. Masyanak iti na may anaking ka. Ngam di kagdan nagtakasarita. Sana nakasapulan, Leon. Nanang? Sana ko na mas tao, iti napagteng iti anak ko. Sana ka nagbidot, iti nagparik na kanya. Awan nagtumaan yung agama. Monica. Saan kumakas na ti pa nagsauyo kini Tata Leon, nanang? Awan basol na iti pa nagsinami kini Reynold. Bakit mo pa ilaang da ito'y alalaki? Anya pa ilaang ter aramidam, Leon. Pumanaw kan. Hindi pa ilaang nga agat atapak kadagiti tignay mo. Nagdamagakin kan. Nagulbod ka. Ni pa ilaang Leon ti umuna. Ama kaamuak. Pakawanan da kumay ti panagulbod ko kada kayo. Kaso, napatpatagpayan ni Leon ngam siyak nga inam. Nanang, saan niyo kumakagura ni Tata Leon? Saan mo nga ikalintagan pa'y? Anak ko, ipatpatag ka. Saan ka kumaakayat nga ungtan? Nasakit tinakam ko. Nasasaya at dayjaya nagtungpalan niyo ka ni Reynold. Saan kayo nagungat pa'y, nanang? Ikarig, tungpalag ti arapaapyo para kanyak. Aktor po sakit ti kursok. Kumusta tinapanam, Leon? Anya tinapasamak? Apay ang makapungtot ka si Mangpat. Gapo, iti apo ko yo. Mangibabain. Nalpas lang arudin na nagbalbaliw. Sublian na pailang nagitidyak kayat nga aramid na ini. Saan ka maawatan? Nakitak. Ada kadwa na ababay. Pinanagnikan ni Dalia ang nagsinadan. Anya? Ang apay. Ni Dalia tigapuna ang nagbalbaliw ti anak mo. Nasangputan na kami ni Monica ngagsarsarita ken Dalia.
Nadagsam dagiti balikas na. Hinabog akasla ayop. Inramraman na ka akinagura. Ang Diyak mo. Nusto ti pampanunod ninyo. Sumangpot lang ni Reynold makita na. Diyak mapalabas na ito'y ginarabid na. kasaritam kumalaang anasaya at ti anak mo leyon. Saan amarisot da ito'y iti kinasabrak? Oh, kunayo nga ta, no Jack Nadlaw, ang nakita na kami ken Chanel. Katanyeta, salangadan nak. Reynold, saan nakapilitan? Masayangan kayo iti panagsinami ken Dalia. Ito kayong timanganan ken kuana. Bastos! Pinanugtak. Kahit mo pa ita na yun. Apay aya din ang ram ni Reynold. Bayam, siya klaangan ti makisarita ken kuana. Bayan na kami ngagsalita nga agama, nanang. Bastos da iti ngobing. Papa, tanggandak no ape ang naaramid ko daytoy. Pinabayanan nak ni Nana Monica. Pasol da dya, bakat no ape ang nagsina kami kinitalya. Agulimag kan! Saan mo kumaabugkawan ti anak mo leyon? Takay man langan. Reynold! Agsubli ka! Papalam! Tiyawanan bain? Bayamon, pagkalmaang kumatirik na. Saan amarisot da ito'y aparikot babaen iti kinapudot ti ulom? Siyak to ti makisarita ken ni Reynold. Reynold, apay inisit ka nak. Ada ka di pala ang pagsaritahan ta? Adda. Oh. Basol mo. Gapuken ka. Di nang ranak ni Papa. Nagsarita kayo gaya man. Reynold, nagsinatan. Paguli mo ka na kuman. Amom no apay nga insina ka, Dalia, ha? Basol ni nanang mo. Saan nakakayat aparaken ka? Reynold, apay inisit ka nak. Ada ka di pa'y pagsaritaan ta? Adda. Basol mo. Gapuken ka. Di nang ranak ni Papa. Nagsarita kayo gaya man. Reynold, nagsinatan. Paguli mo ka na kuman. Amom no ape nga insina ka, Dalia. Basol ni nanang mo. Saan nakakayat aparaken ka? Anya? Saan mo nga mo ti ibagpagam, Reynold? Saan mo anaawatan ni nanang iti kinasaritan na ka? Balbalinan nakasaan ang makauawat, ha? Mariknak, awanin apulos ti panagayat mo kanya, Reynold. Nalpasan a pinasakit anak. Iso a panawan na kuman. Awanin tinaska na pagsaritaan tapay. Sana siksika ti babae. Si kalakit din ti pagsaysayangak iti oras ko. Ha? Nagsakitan na ito yung ipalpalak amo kanya, Reynold. Kaunang mo kang pasol ko. Yung nung apay ang pasakitan ng iti kastaon ay nung la kumagasto iti kasaam ti masaktan. Sa anak kumana nagayat. Saan ka makapagulbud kanyak, anak? Nagsangsangit ka lakit di. Inan ano na kadaychay a Reynold. Awan nanang, baybayan yun. Agulbud ka kadamanin kanyak, Dalia. Nanang, nasakit na kiti balikas ni impakal na kanyak.
Kabahilan. Ti at masakitan iti makikita ka pa nagsagabam anak ko. Noon niya lakit din tinagpadaan tigasan ta. Saan niyo ko man ngay ramraman ni Tata Leon? Nung paisaan kayo ang nagkagasat na ng amok. Awan timbati o sakit tinakamkan ko na. Apay, anya nga mintimbag-bagakin ka ni Reynold. Saan pa ilang ay tati pa nagsarita tayo may papaniti daytoy. Basta daytoy titandaanan niyo nanang. Saan ko apay-payan ti panagadal ko. Nay, anya ti kayat asawan day ti Reynold. Apay nga agim impaki kakadagiti arwatam. Kagurgurak ni Papa, Lola. Iso apo manawaklangan. Anya? Sa din ti papanam? Makamulitan, Lola. Ang asimapog. Agpanunot ka kumay tinasayaat. Pakawanam ni papang mo. Ngam no saan mo kumaasin ng basong batan ti amam? Saan nakakumaadin ang ran? Lola. Anya nga min ayati na pasamak yung kinidalia. Ay, masayangan at itikayan ayat mo. Nagsingpat. Saan tayo kuman na pagsaritaan ti maipapan kinidalya, Lola? Ado ti kayan ayat ko? Anya kalakit din ay apak. Reynold, hanggang nakapok. Saan ka kumaapumanaw? Kasaritam ni papang mo. Agpakawan ka, kenkwana. Awanan ti sabali ang aramidak. No di ti panang ipamay sakit ti panagadal ko. Sana ti pan nakapukaw ko kini Reynold ti kapuna madadahal ti rapahap ko. Gapo kini nanang. Kani ti masakbayan mi. Ikarigatak. Ti agbalin na natipkar. Naimbag ta si ka na mismo ti masidag kaniya. Pasensya kan. Pagbabawiyak no apay nadangran ka. Pakawanan ta ka nga, Papa. Saan ko maarumbang sinong basong batan kaya? Patpatgang ka, anak ko. Ikarik, Papa. Saan to na maulit ti amin? Nasaya at libatan tan tinabasamak. Igayat ko pagsaritaan da. Apay abinay-bayam di dalya. Kitno asino latan na babae tinangisukatam kang kuhan. Numabalin, saan ko man aday tapay ti pagsaritaan tayo? Oray mano a babae ti pangisukatam kinidalya. San kanto a makasarak iti kaskinuana. Dahita tilag-lagi pa mo. Kuna ni Nana ngay tayo kapayla nga gurore kanyak, Monica. Napatiglagi diti bagam. Dandan ni Jack ko mama ituret ti umadak. Iti nakadaktak kalabalay mo. Nakabakbak ng kakayaman. Sanak amas daaw. No apayakas taunay ti panang tagibasit ni Reynold iti anak ko. Apay. Anya timbagbagana. Kayam, dak pa'y nasangot imay di balayo. Tapno kasalitak man ni Dalia. Sana nanas ka. Monica, noan niya tinagbasulakin ka.
Dakdakkel pa iti basol ti anak ko, kini Dalia. Jakam, no apay nga imayak pa ilang amin ditoy. Ngam da ito iti ibagam ken ni Reynold. Tsak ipalubos nga ad tapay apasakitan na ti anak ko. Girl, I need you. I need your love. Liyaon, di mo ko matagidaksan na itong ibagaking ka. Ay sus, nagpintas di sa nga ilim abalasang. Magkais makididit ang imbagam, Fermin. Napagbidutang pay abalasang ni Monica. Tay kunakon, ay napintas, mabalin pa'y Liyaon. San ka mababalaw iti daytana ko nam? Talaga napintas pa lang ni Monica nga ina ni Dalia. Isuma lagayam nga da pagkakaingasan na kinidalya. Ayun gayam. Nabayag samot ton adi na ipasya ni Reynold ti kaya nayat na. Sabasabali ka numot ababa iti kakuy-kuyog na. At nga rod problema da. Dahil tati nagsaritaan mi kini Dalia. Hay na, saan ko ang mababalaw no kamkamatan dagiti babae ni Reynold? Imalan sa king ka, tanagwapo nga main Liyaon. Anyan tinaturturong tibiyag ni Reynold. Agsinublihan dala kuman kini Dalia. Ay, si Mangput kamot gaya mo anak ko. Naragsak ka man na si Mangput. Apay, ada ka din napintas nga ipadamag mo kanya? Talaga nga dananang. Kita nyo dagiti nag-examen ako. Siga nagangat ti grades ko. Kita agman. Kita nyo dagiti score ko Wow! Naglaingan to'y anak ko. Kablaawan ka, anak. Agyaman ak nanang. Napas na kaklamin iti panagadal ko. Daitaman ti ko anak ko. Masapol nga agturpos ka. Tapno saan kanto ang maipada kanya. Para dahi iti masakbayan tayo, nanang. Inton makaturpusak kan addan trabahok, may paayan kay tumeten iti namay. Magyaman ako na anak ko. San mo abay-bayan ti panagadal mo, eh? Iti laksid, ti sakit alinak mo. Amok anak kailiwliwag kan. Makitak ti ranyag iti rupam. Nanang, namuyo na ko mga ikarkarigatak lang tagbalin na naragsak. Namuyo na ko mga nanang. Saan gayam nga amo ni Permen akaayan-ayat mo idi ni Monica Leon? Naimbag, tasaan mo na istorya kan kuana. Saan na masapol ang mamon na may nanang? Awon gayam, sumip nga tan nga mawon pa ni Reynold. Talagang sa adyag nakam tidlo ko. No saan ka makapagtip-tip pa? Bayamon, asyak ti makisarita kan kuana. Dagdagas ti bunga na no Jack iparik na kini Reynold ti kinapatag na kaniya. Ay, barkada, kas kada babae. Mabaybayan naman ang di panagadal na. Saan mat nga ta inaldaw mat asumruk iti pagadala. Nataltalgad kumatiriknak ni Suda pa'y lang kini Dalia ti agayin ayat nanang. Maminsan, mapampanunod ko. Kaslada basol ni Monica. Saan mo ababalawan ni Monica?
Gaganga ti may nga ina akitaan na ti pagimbagan ti anak na. Ni Reynold ti akimbasol. Ang sapay kumata, maamiris nan tumatlaang ti amin. Ang mga napagarupo niyo ang mabaybayak ti panagadal ko, Lola. Inal daw asumrekak. Maragsa ka nag-amakamu iti dayta Reynold. Ang nasaysaya at kumanong liklikam dagiti barkadam. Lola, awan makitak adakes dayta. Uray sa'yo pandak. Saan na ka nabarta kasi mangpet? Saan mo ko maapagay-ayaman dagiti babae, apok? Lola, oray kayat ko aliklikan ida. Isuda mati umasidag kanyak. Oray Saan mo atutupan ida? Dayawom ko madagiti babae. Kinapudno na, maumuma pekit din. Nutad ko ma. Kasla kwartak lang ti kayat tanyak. Nagpapanaw nga minan dagiti tumatayab, ngar-arakan dagiti turista, buy-buyaan dito'y nanang. Iso aman manon ti agpasyar dito'y lake. So nga, nagatupelat na bati ala ko ta. Anak, lagam sa tinabanugan. Ala, aginana ka pailaang dito'y. Kaya nagkumatang iti meriendata. Aldawan, nanang. Wapay asimurot ka pailaang kanyak. Bakasyon mi, nanang. Kakaiso na matulungan kayo. Inton makasangputan asangwak dagiti assignments ko. Ala, sige. Ala, dito'y ka pailaang nga rod. Tay nakgumatang iti meriendata. Ay, masyanak kininanang. Pampanonotik pa ikit din kag sapol iti pagtrabaho. Kabayatan di pa nagadal ko. Ireno tayo siya. Sabali man ang ababay di katwana. Ni, kaslagap apat Paglinada ka. Diya kaya na makita na ka. Adayo aknot kiditi ayanda. Ni, Techay. Limugan na ni ti kutsena kat pinanawan na di babae. Girl, I need you. I need your love. Sakti karkaritam? Diagsira ta. Naumakon kan ka. Daras ka lang sukatan tapna mom. Hoy! Sanak manabugbog kawan ka. Oh, Reynold. Apay kayong barsak mo ti cellphone mo. Aday ta, nadadalan. Mabisitak iti tayo dyan babae, papa. Tsak pa kitin sinan. Bugbog kawan nakit din. Madlaw kong awan ti agbayag akarelasyon mo. Apaya di mo sublian ni Dalia. Ha? Papa. Agnakam ka kuman, iho. Ano ti babay? Ngaman mano ti kaskendalya ama ikaring nga ayatam. Nakagarahi gaya mandikot si ni Reynold, nanang. Nasapa man na si Mangbat. Numanon nga daw akanayin ang masapang agaw-aweg. Sa dinong halutayan na. Nagdiretso iti kwarto na. Adon tinagbaliwan ni Reynold. Ang nagbalinmatan saan amatimtimag. Kasla nalitay. Amangan na masikuran, kat iring naman ang ti panagsubli tayo di Amerika.
Kasaritam tukit data at tingitingam ti karirik na nakan kapanunutan na. Ayun gay. Anya ti imbagam asoblianan ni Reynold. Sana ka sinumbatan nanan. Imbaga kasublian na ni Dalia. Sapay ko mata, makapanunot matlaan. Barang adapay namnama ang makapagsinublian da. Nagsayat lakit din no mapasamak data, nanang. Ni Reynold, kayam na dahil asitid kong agbaspasay ti libro. Diyak madlawad ako sa... Inyangat na ti rupan agad nakita na ko. Dalia? Saan ka nalasin na dangos Si Kamat ganti nakapaspas na nagbasbasay ti libro. Mabaling ka diya kasarita ka? Agsarsarita tan. Diyak ay parang nakiti matakkan ko, ana. Dalia, pakawanan na ko, ma. Amok nga ado ti basol ko kan ka. Kan oren hinanang mo. Sapay ko mata mapakawandak itinaaramid ko kada kayo. Reynold. Anya ti kadampay laeng, Reynold. Kalpasan tinamay iti anak ko. Adapay laeng rupam nga agparang ditoy. Pakawandak ko, ma, nana. Diyak ka muna kasano ang mapakawandak. Agul-uloy magkantibiyag ni Dalia. Apay asing nga umpay laeng. Nana. Katsi kamot. Awan tinaibagpagam kanyak. Agsarsarita kayo kadimanan iti daytoy alalaki? Nana, saan niyo kung mga ungtan ni Dalia? Siyak ti akin basol iti amin. Naimbag tamom dayta. Kaya't, anya ti panggap mo. Pasakitam manen ti anak ko. Diyak ka muna kasano ang mapasublik ti panagayat ni Dalia kanyak. Nakasaganak ang mga tur iti amin ang nagbiddutak. Nay, ni Reynold mo dayjay nakain inayad ang nagpataray ti lugar na. Anay, mabiit lang. Sino ti kadwa na anapintas abalasang leon? Ni Dalia. Isungag pa iso. Ay na, talaga anapintas da jay abalasang leon. Itansaman lang ng ipasyat na. Fermin. Madamdaman ng ituloy tati agsarita. Maragsakan kami iti pan nakasanga ilimiking kabalasang ko. Kumusta ka? Nasayat mo't, Lola. Mailiwak mo't kada kayo. Ay, uray da kami kiniliyon. Kailiw da kami at balasang ko. Okay, kumusta kayon kini Reynold? Tinasayat na ng panawan tapay langit Nanang siya kung tagluto, iti panggrabyan tayo. Pimintas ka. Iti pangluto, iti masama kita. Reynold. Ibatam ko mati, Emak. Kapabay na makita data da papangmukan, Lola. Mabain ka kada papakin, Lola? Ano? Adda agimon. Siko, nagado pa ba iti nangisukat ang kanya. Ngayon saan da maartapan ti panagayat mo kanyak. Amam agbababawi ak. Agyaman ak ta inaklon na pailahin. Gapo tayo ayatan ka pailangan. Baka mo noong tanak ni Nanang. Saan ko tabaybayan ti panagadal ko, ha? Kat sapay ko, ma.
Saan ako napagsangitan? Ikarik. Gaputa jakon kayat ang mapukaw ka. Agyaman na napakawan mo ni Reynold kadagiti basol na kada kayo. Nga gina, Monica. Gaputa nakita tinapasnek apa nagbalbaliw na. Kan patpat ganunay ni Dalia. Monica, saan tama na nagkagasa tidi? Da Reynold kandalya ti mangituloy, itinagupad akalmanta. Awan sa bali akalikagumak. Nusan at ipagragsakan ti anak ko, Leo. Agpadata, dagiti anak ta ti ladawan ti kalmanta. Ni Sir Romualdo, itaman pi anak kalagit may mawag. At dangat na napatagay baga anak niya. Hello? Saan nagkadimad lang ang magasingakin ka, Honesto? Saan mat, sir? At ako man napatag na ipagakin ka. Si Mangpad ang nimaan. Hakat kumusta mat na, sir? Kan, mabit man lang. Api akas lasan kayo ang naragsak. Si Mangpad nga danadagsa na sakit na. Agpapaimbag madkit din. Si Mangpad iti probinsya at impalakan ti doktor. Ang makapasaya at iti salunat na ti makalang api ti presko nga agin. Pinasaya at sir, umayag di tabalayo. Iti kasta, makitak ti kasasad ni Maan. Urat awan mataramidek. Gamsan nga tamad lang agsilos ni Alina. Amo ka sana palimad, iti kayan-ayan mo tinagbalin a relasyon nyo iti kanimaan. Di pa kadanagan ni Alena, sir. Nasingpot kan man nakaawat. O, sige. Agyaman aglaunay. Noawan la ko matinapanan na. Kadwa ko mga agpasyar di tabalayo. Adan ni Honesto Maan. Imbay adagos dito balay kalpasan na nayawag ka o si magpatkan. Honesto, agyaman na kiti pa ng sarungkar mo kanya. Kumusta kan? Anya ti mariknam. Nakaluslusyaw ka. Amang ano sana kung nagpayapay, Honesto. San ka kumangagsaw di kasta, iha? San pa yan nagtidnag a leukemia ti sakit mo? Kat magasan ka pa eh. Nakarugayan ti sakit mo, Maan. Masyanakan ka. Nagkutong kan. Diyak kaya't amasyan ka kanya, Honesto. Natanggan di paginagam ni Maan. Uray bagbaga na asadan ngagbayag pa eh. Saan na kayat akasyan tayo? Saan ko nga mo? Inyawag kayam ni papati ka sa saat ko kan ka. Din to nga. Saan ka kumangagsarita iti kasta? Uray kas niya tinagtungpalan ti relasyon ta. Kinadan ka ayanayat ko. Napatagkapelaan ka niya. Kas may sagayam. Agyaman ako na, Honesto. Nagasatyag tama akayan ayat mo. Kayat ko ama-am-am mo. You are the star in my life. Don't fade. Don't fade. Even in the Talaga mata niya. Kalpasan anayawag ni Sir Romualdo as mangpat ni Maan. Pinasyar mo adago sa ni Jabalayta? Agimon ka kadi, Alena? Kat no, agi mo na? Anya te aramidom. Naisurot akpekan ka nagkatawa. Amo kasan ka nagselos.
Siyempre, agtalakakan ka. Amo kunti ugalim honesto. Manakigayam ka. Nalaka ka amang makawan ka dagiti nakabasurkin ka. Wan gayam, kunanimaan, kaya't nakakano am-am mo. Sige, kaya't kumot am-am mo ni Maan. Kita man o sino na pimpintas ka da kami. Dahil tila unay ti magustuakan ka, Lena. Sa anak to na makasara kitikaskan ka. Agmay sa te Alena. Awan sa pulo mo no kasano nga impatag ka, honesto. Nakita ka nagkuyog da honesto kan Alena. Ne. Kasta nakudto ti puso. Ngam, apay ngagselos ha. Nagpintas. Ngam, agpatingga aklang amang buybuyaking kuhana. Anak, nakaadayo lang arudan da honesto kan Alina. Iso da pay laang tikit kita. Ne, adda kayo gaya mo nanang. Ay, kasano nga min ang mapuutam ti sa sangput ko aya. Nilatan Alena, ti makitkitam. Ay na, anak ko, saan mo nga arapa-apon pay? Ta saan ka ang maikarikan ko, ana? Amok na ita, nanang. Aywon gayam. Kumusta, tinapanan nyo? Ay, basit lang tinalako kadagit insursur ko adaing. Iso ang mapampanunod ko nga agsublitan sa laangan ni Jay Palawan na lugar may. Imbaga ni Sir Romualdo, nga da ka kano diti farm yo. Isuad din hanong da ka dito eh. Si kagayam ni Maan asigon akayan ayat ni honesto. Saan ka madanagan? Sa anak ngagselos. Kaya't kamot ang makaamam mo. Agyam, anak. Madlaw ko man nakigayam ka, Alena. Naggasat ka ni honesto. Honesto, saan ka matan ang matimtimag? Anyatis isimam. Sa kasta unay ti panangkitam kada kami kinimaan. Ngamin, kasla na bayagin nga agamam mo kayo. Naragsakak ka po iti dayta. Nukas pangarigan, tawan kasat ko. Balo nagto iti tanam ko, dagito ya kinaragsak. Iti maud-udi apasat ti panagbiak ko. Girl, I need you. I need your love. Nabayag kayo kadingat taktakdar iti asidag ko. Saan mo ngilingad dagiti luam? Anya ka diti pakalidayama. Masayangan ka katimot lang iti panagsinayaw ni honesto. Basal ko, Papa. Saan ko pagbabawian? Gapod adyak kayat amalaksit kada kayo. Adan to agsangit, iti pupusay ko. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Naispalgan kan balay. Agyaman ka kini Apo Diyos, ta sana nagtinag alokim yati sagit mo. No daduma, Papa. Makarik na ak, iti panagputeng. Amang ano iti may sabigat. Sanak to na makariing. Anya ka diti marikrik na iti pag-iib, iha.
Malaksida na kapsutak. Nalaka ka mabanong, Papa. Oh, Masansa na matagtagainap ko. Ngatak itinaglawa. Atin, kan pasi ka puraw, dagiti na tumatumasa po. hindi ah. Sumusumgarak ka dagitang ibagbagama. Kasla kayat kamanan ng ipahan ni ti doktor. Takayo mo't gayam nanapina. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Kumusta gayam man ni Badong? Nabayagan asa na pimasyar diti balaya. Mabain ka no. Anya? Anya kumamot nga ti pagbainan na nana. Gapot nakurapay laang ti panagbiag mi. Aywan gayam. Amok asaan ka ana iruwam ngagsiday ti daing. Naimbagla ko mga igatang mimot, iti bagas, ti baglakwak. Ay sus, naimas tayo tanana. Mano ka di amin ti bayad na? Ay, itod ko latan iti limagaso. Adtoy, 1,000 pesos data. Kukuhayon ti suplina. Ay da, apo, agyaman ak unay barok. Ay, pagkaunay. Kanibagayo kinibadong, pumayag pa siya dito balay. Ibagayo asan nga agbabain. Alawin, ibagak to day takan ko na inton sumangpet. Adda ngamin si murutan na nagtrabahuan. Ito na ang araw natin. Ang araw na di dapat palampasin. Badong, danggayan nak na uminom. Mababain kan sa unay. Mabayin na kunay kada kayo, Sir Honesto. Anya, sir, honesto ko namlatan. Di mo kumapampanunod na baknangak. Awan gayam, napintas ka no apagpasyaran di Palawan. Tagay Jay ni Nanang, sir. Ngem, sa anak pa yan nakapan. Dituyak ngamin anay pasngay, sir. Kandi makkel. Kada tao. Sumragkalatan! Sana nakatrang ka dayta. Unak no asino itayan ti kasarsarita mo, Nesto. Ni Badong matgayam ti kasangsangong nga agin ino. Nagpintasin ni Alena. Mapainak pa yung mga iparang kadagiti mata. Badong, saan ka ba tan matimtimak? Bababayin kan sa launay kini Alena. Napintas madlatin obyak. Uwan, sir. Uray la nakigtot ni Badong Honesto. Naguan lang arod. Podno napintas ka, Alena. Makita Malena, kung nagtupay kat asana ka nagbidot iti panang pilik kan ka. Napintas ka lang aruden, nasingpat pa'y. Kapot madanaga na kadagiti bagbaga ni Maan. Himbang ko man iti ospital. Nasayat ka numuten. Anya ka diti bagbaga na kada kayo, sir? Naslagpagpagada ka niyak. Ba nagapagsiddukirak. Kaslawan kit din namnama pa yung agbiyago nisto. Makita ket agsubsublimat ang tisigod amaris ti kodil ni Maan. Apay, ada ka di pa'y sa bali aparikot na, sir? Awan mo diti panagkunak. Gapot tayo di pagdamagak may papan iti relasyon nyo. Kasla nakalipat mo ten. Sir? Pasensya ka lang kuman iti daytaan na ibagakin ka, Nisto. Amo ka naragsak kayo iti relasyon nyo, iti kaayan-ayat mo.
Isumot lang adi yun ang ti panagtuktok ko iti ridaw. Napasnag ti panagbasaw iti surat, nanang. Ay, naggapo iti maysa akasinsin ko jay Palawan, anak ko. Pagaw-awid and dak. Agawid, no agbakasyon kayo laang. Duata nga agawid iti Palawan. Kat santan nga sublipay. Ha? Di, jakton makita ni Alena. Ay, Badong, saan mo kuman nga arapaamon pa ni Alena? Saan ka ama ikarikan kwa na? Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. No kaano laang day dinadanon kayo kinibadong agsangsango nga giniinom. Nagtinulagan na paya nagang angawan. Oh, apay kasta tiisan mo. Hindi pa lang mapalpaliw ko kinibadong. Kasla da nalimod na panagayat na ka, Alena. Sika ha? Naimbaglangan na nagawid na ni di Palawan. Tagal, iti dagayam? Wan gayam, mapampanunot ko. Agpasyartan to ijay. Kilaat man, anak kalagip ka. Oray siyak, nabayagan nga arapaap ko ti makapasyar ijay. Bayam, tano saan nagtulakid di ama kumikom. Agpasyartan to ijay Palawan. Girl, I need you. I need your love. Di yun na ibagbaga, nanang. Baknang gayam ti pamilyayo dito'y Palawan. Sakbay, anapanak nakigasanggas at ijay syudad, anakaamamwak iti day ditatang mo. Adda saan, anakikinaawatan, dagiti dadakkel ko. Kaan dagiti kakabsat, ti amaak may panggap iti tawid. Naimbag ta tinalyaw da kayo matlaang dagiti kasinsinyo, nanang. Day talauna iti pagyamanak anak ko. Malaksid iti family house, dakkel a kwarta, tinabingay ko. At dapay pan nakabingayo iti dakkel abilog a pagkalap, nanang. Baknang tayon. Aglalo tagmay-may sa kayong anak gayam. Diyak nabdabaan da ito ya, nagbaliwan ti biyag ta anak ko. Nagado, arigat tayo jay Ilocos idi. Italaang nga. Saan ko na makita pa ni Alena? Saan ko ka di ngayon bagakin ka? Saan mo nga arapaapon pa ni Alena? Ika ka di mabain ka ni Onesto? At nagsayaat kan ka? Mabainak, nanang. Aglalo kin Alena. Ita, saan ko na makitkita? Malipatak mat nga tan-a. Wun, makasara kan to iti sabali a babae nga adda pa ka ikaryam. Ayun gayam, nalipatak matan. Ur-urayin naklakid din ni Regina. Ita malaangan. Amakitak tilang akiti sarming. Udno nga doon tinagpaliwan tilang ak. Kanti pamakik. Sumaysaya atin ti panagrik na kiti pagi. Kitagyaman ako na iti Diyos. Kunak namatayak itin. Iha, luar ka kumay ti kwarto. Tanda mangururay kin ka. Sino papa? Ni Onesto, kadwanan ni Alena. Agururay da iti salas. Ha? Apay nga ta. Wen papa, umaya kon. Ornusik biit ti bagik.
Saan kamot ta na nalasin maan? Ado tinagbaliwan ti langam ka day di damo pa nagkita ta. Kaslaawan sakit mo, maan. Nasayaan ti panagriknak. Dakkel ti naitulong dagiti aga sa tumtumarek. Malaksid ka dagiti sa diwa nga ikan ken nateng nga ipapauneg ko. Nakatulong pa'y ati presko nga angin alang lang abot. Nagragsak ni Sir Romualdo ang nagistorya maipapankan ka. Aywan gayam. Amangan no kayat mo ti sumurot kada kami kini Onesto ngagpasyar iti Palawan. Agyaman na kiti panangawis yu kanyak, Alena. Ngam, amangan no jak pa'y kabailan ti agpasyar iti hadayo. Nadlaw ko ang naunag di pampanunodam. Adag di pa ilang problema, miha. Papa, naragsak siguro da Onesto iti panagpasyar di adyo Palawan na niya. Nalagip mo manida. Di mo ibaga ang agsilos ka iya. Ala ni Papa, sutilindak. Ipod naman kanyak. Awang ka din tinabati ari kinam kini Onesto. Papa, saan tayo kuman napagsaritaan day tabanag? Naragsak day tiyan ayat da. Bilang ko lang nga na may sa pagayam ko ni Onesto. Naragsak din ayat da. Ngimaging ka saan da makapagkasar? Saan mo amay baga? Noan niya ti pagtungpalan ti ayan-ayat da. Kalaat kat ngarot, anak kariknaak itilitay. Ningamin, Papa. Noan niya ladikan ti maipalpalagip na kanyak. Kunak na nalipat ako ni Onesto. Ay, atik pa'y lagayam. Adda pa'y laang paset na dito'y pusok. Ngam, agpating kalaangan tita. Tapno sanak ang masaktan. Basol ko matlang tiyamin. No apay ang nakasarak ni Onesto iti sabali nga ayatan na. Talaga na pinta sa pagpasyaran dito'y Palawan, Onesto. Manipod perto, prinsesa. Bumalasiw tang agpasyar iti may nga isla. Kilaat na din makaldag iti daluyan. Inasayat. Agsublitan iti kabinta. Mario, dapat si Marco! Ano nagpaiso, Onesto? Madlaw ko agirig iti Marco. Diyos ko! At tatipan na kaulaw ko. Isalakan ta kami, Diyos ko! Talaga na pinta sa pagpasyaran dito'y Palawan, Onesto. Manipod perto, prinsesa. Bumalasiw tang agpasyar iti may nga isla. Kilaat at din makaldag iti daluyan. Maulawak pa yan. At tinasayat. Agsublitan iti kabinta. Mario, dapat si Marco! Huwag nagpaiso, Onesto. Madlaw ko agirig iti Marco. At tatipan Diyos na ko! kaulaw ko. Isalakan ta kami. Onesto! Mamatay tabat iti dahito agunaway. Kaya't ko asya ara ko pagka. Ayat ka unay. Kasta ulit ikigargar mo. Pagkalmahan tirik na, saan ta amatay? Onesto,
Naman diri daw, anyat babas-basamag mo kakagikis ka. Papa, mabit lang. Oh, Nagtagtagay na Papa. kat. Anyat tinitag sa gainap mo. Kasta unang ikis mo. Nabaring kwasak ba eh. Natagtagay na ko ni. Dahito, uminom ka. Agya man Papa. Iya? Ako na Ernesto. Ngam, saan ko mapagsusurot dagiti pasamak, Papa? Amang ano pang panunutim launay. Agpuno ka man kanya. Uray ka di iti agayan ayat dan kani Alena. Ay ayat yung pailang ti sigod na kaya nayat mo. Hindi kaya ti agulpot ka na kayo, Papa. Maglunat. Ay ayat ang pailang ni Ernesto. Sige, sige. Pagkalmaam tirik namgot ituloy mo di maturo. Pasensya kayo, Papa. Agsugdi kayo latan iti kwarto yun. Pasensya kayo. Iti pan nakasingak iti turog yun. Uray ta nagkalman dagiti dadakkel a daluyon. Mabalintayin ti tumapog iti tao nga galap. Kabalan ti dakkel a bilog a pagkalap tayo asubaan dagiti a daluyon. Ha? Ani? Mabitlaeng. Taon sa tayo. Tao. Atidok tibok na. Babae. Ni Alena. Natay samaton. Umang angs pa'y. Nalmos laki de. Masapol ang mairwar na. Tinainom na adanom. Nakapsutak. Sa dino ti ayan ko. Kwarto. Ti ayan ko. Nujak Mariro. Hospital di tayo. Apeng. Malagipon. Ni Alena. Anya tinapasamak na. Sabi ko tanais palakas kanyak. Diyak ni namnama. Akas diyak mapasamak kada kami. Alena. Ti amok. Agar arapa apak lang nanang. Ngam ni Alena daytoy. Kasano na kaumay ditoy? Anyat na pasamag. Dayta ti saan ko amay palawag, nanang. Orahin tayo makapuot. Kat mamuan tayo no kasano anakadanon ditoy. Kadwa na nga ta ni Ernesto? May sana nakitak anakadasay iti igid ti baybay. Ti amok na tayon. Adaso magmamano asugat iti bagina. Ngam nabiyag pa'y mat. Ina, pudno ang nakapinpintas unay ni Alena. Nang, daytan, makapuuton. Ay. Alena, kumusta kan? Siya sino kayo? Saan na kami amay lahasin? Saan kayong am-am mo?
Anya tinapasamak kanya. Apay nga daak dito eh. Girl, I need you. I need your love. Nabati kayam ni Papa ti cellphone na. Ha? Naga ni Ernesto tagparparang iti screen. Sambalak. Ang mga napatag na tibagana. Hello? Maan. Ernesto? Amo ka mas daaw ka no apaya siyak ti simong bat. Nabati ngamin ni Papa to'y cellphone na. Siguro, nakaragragsak kayo ka ni Alena iti panagpasyaryo di Palawan na niya. At dadakil ang problema. Ha? Paging kay tayo. Saan daw pa nasa pulan ni Alena? Saan ka amawatan? Anya di kahit mo asawa no, Nesto? Bagas tinapasamak. Naarinab-nab ti barko iti panagpasyar mi kumay ti may nga isla iti Palawan. Kunak namatay kami idin kini Alena. Diyos ko, titagtagainap ko. Honesto? Naispalag nagpaiso. Ngem ni Alena. Kita niya. Barang masapulan dan tumatang. Ay, Diyos ko, sapay ko mata maispalakaskan ka. Saan ang pagagawin dito Ilocos? Aging nga awan pakadamagag itinapasamak kini Alena. Ay, Diyos ko. Nagsubli ni Papa. Nadlaw na siguro, nabati na ti cellphone na. Mabait lang nga. Nagsublinsa ni Papa. Isunti ka sa ritam. Kanya lakit din dayjay at trahedya. Kabayatan, tinaragsa ka pa nagpaspasyan na. Kita man lang nagpaiso na kiti pasamak. Papa, anyang atang tinapasamak ni Alena. Nasagit man nga awatan ni Ernesto tinabagtang iti kainayat na. Ngam, nawan gasat ni Alena, awan maramidan tayo. Kaasimat ni Ernesto. Nadlaw ko ititimag na tilitay. Ken panakariripok. Talaga nga'y ayatin na unay ni Alena, Papa. Maanriha. Apay akas tati pa ng matmatyo kanya, Papa. Sapay na kuma, kasi bibiyag pa'y ni Alena. Kung ang amin ni Ernesto, saan ka nung agawid dito'y Ilocos? Aging gaadida makita ni Alena. Kasanun no, ay Diyos saman na nga asi. Amuyo, Papa. Kabayatan na kasarsaritak ni Ernesto. Kastaon na ya pa nagtibayok. Nalagip ko nga minti, tagtagainag ko. Maipapan ka ni Ernesto. Naimbag, tanagbiyak matlamang. Kumusta kan? Anyat marikrik na Alena. Akon katipay ti malagip mo. Kurang laangan nga itugtog ko ti ulok iti diding nana.
Talaga nga awan ti malagip ko. Bareng no agsublin tumutla ang tilakip mo. Sino ang ngagpaiso? Kasano anak kadano nak ditoy? Ay, na-amnesia nga ta. Awan apulos malagip na may papan iti kinatao na. Balasan ko. Ituloy mo ti aginana. Agdardaras nga agturong ni nanang ditoy. Hapay nga ta. Badong anak ko. Nasarakan da ka nung tinarinib-nib abarkaw. Anya ti kunayo, nanang? Adahatap ko. Dayjay abarko tinagluganan ni Alena kat nalabit kaduanan ni Olisto. Anya? Nupudno day tangay bagbagayo. Saan mabalin ang mamon na nga dito ni Alena? Ay isaan mo nga ilamang ni Alena? Madaksal ka lakit di. Saan ka amabain ka ni Onisto? Dayto yung tigundaway ko, nanang. Anya ti kayat mo asawan? Awan pulos ti malagip ni Alena iti kinatao na. Saan ko nga ipalubos amaya dayo kanya? Badong, madanagan ti langam. Ti amom nga takat, napukaw akon. Nakita da ka dagiti kasinsin ko ang nagturong dito igit ti baybay. Yaso ngayon may kasinurot. Saan ka madanagan? Awan ti panggap ko nga aglemas. Alena? Nakapinpintas ka launay. No amom la ko ka. Ay, ayatan ka unay. Saan ka mata na makatimag? Kit-kitaan nak matlatan. Nakapinpintas ka ngamin, Alena. Agpaiso? Agyaman nak. Kitaam ti lumlum nagkainit. Nagmayat ti Maris na. Ako nam nagtatapaw iti kaslaawan. Patinggana amang liwang-liwang at taaw. Girl, I need you. I need your love. Naibaga ni Papa nagkita kayo. Kaano pa ya si Mangpet ka? Kamusta ka na? Nalidaya kasi Mangpet. Nasuro ka makabulan ko iti Palawan. Kasanda na nakita pa ni Alena. Makipagrig na ako, honesto. Apay, anya talaga tinapasamak na. Awahanin ti kaya nayat ko. Nagkasang matanday ta pasamak. Nakaragragsak kayo anak pasyar ijay Palawan. Bayat alumlum ti barko. Nakairo ti panangarakop kanyak ni Elena. Malagip ko pa lang ti langana. Asaan anak kaigbat kanyak? Saan mo apo kang tinanamam? Amangan no si bibiyag matlaang ni Alena. Babalawandak dagiti naganak ng kuana. Ngamjak mat nagayatan tinapasamak. Sige kakadwa,
pagtitinulungan tayo ngay disyaag dagiti nakalapan tayo. Itay pa'y nga gururay dagiti komprador. Alena, anya ti raramidom ditoy? Ay na, impilit na ti simuro ti igit ti baybay, anak ko. O anya, nakaado kayon sakit day. Oo, nanang. Naranaan mi ti pangan dagiti ikan. Ay na. Nagbak nang kayo gayam. Nagdakkel ti pilugyo pagkalap. Kakadwa, saya atin yung diskarga dagita. Paglalasinin nyo dagiti dadakkel kan babaset. Wow! Nagadot na gito nga ikan ba dun? Nagdadakkel pa'y. Anya tinagan na gito nagdadakkel nga ikan? Ay na, balasang ko. Nagduduma a klase da kita. O agpaigit kakit day. Umayan da giti komprador. Badong, itay pa'y asimrek ni Alena iti kwarto. Anya pala aramidem dito irwar. Nang, saan ko mas baalan ti kinaragsak ko? Saan nyo kadi anadlaw ti kinasingid ni Alena kanyak? Ukat, anya ti kayat mo asawan iti dayta. No, armag nga ta. Di naksiguro payin anya. Saan ka amang namnama? Amangan masaktan kan tulaang anak ko. Laglagi pa. Awan, ti malagip ni Alena, iti kinataon na. Nasaysaya at pa'y nukasta nanang. Iti kasta, sigurado nga yatan nak ni Alena. Maditi kasta pang panunutam anak ko. Pananggundaway daytan. Amangan no pagbabawi ang tulaang ti amin, ha? Didak ko maublagan nanang. Ay ayatag unay ni Alena. Pasensya kaila ko man narabian kami unay kinmaan. Saan mi matan na napuutan ti oras, sir? Nagadungan mi na nagsarsaritahan mi, papa. Gapo iti kinaragsak mi. Dandanisan mi pa yan na napuutan ti oras. Awan na niyaman na nisto. Amo ka na talaga ni Maan. Makikuyog kin ka. Sa anak na rin agbayag, sir. Kat na. Rabi una yan. Sige, agan-anad kay ti panagmanihom. Maan? Maan, madlaw ko katag subsublin di sigod a kinasingid yo kini honesto. Amangan no, nagsinublan kayo ba din? Ha? Ala ni papa. Hunggayam, saan na ka di na malaglagi pa ni Alena? Saan may apagsarsaritaan day ta, papa? Ngam, nakailaliwag san? Naaklunan tinapasamak iti day di Alena. Nukas pangarigan sa agarmanan keng ka. Aklunem ka di. Diya ka mo? No anya ti sumbat ko iti dayta sa ludsudyo, papa. Hanggang mamuyo. Agpada kami anaragsak ka ni Honesto. Tunggal agkuyog kami ngagpasyar. Nagpintas gayam apagpasyaran dito igit ti baybay. Nukas to'y arabi Nangruna kat salag. Alena? Oh, apay ba to? Nakapinpintas ka? Agyaman na. Sapay kumata di nakaguray ti dito ngay pudnoking ka. Ay ayatan ka. Agyaman nak iti panangimatag mo kanya. Asidagtirik na ken ka. Diyak amo no ayat daytoy amarikrik nak para ken ka. Makaurayak no kaano nga klunam ti panagayat ko.
Alena, mabalin ka di nga prusak ti dakulap mo? Ha? Kaya't kung ngay parek naking ka, no kasano ngay ayatan ka. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong. Oh, Maan. Apay ngagluluwa ka. Pasensya ka. Diyak malabdan ti agluwa. Gapo iti ragsak ko. Tiyampok iti mataya ko na. Diyak namnamain nga. Agayan na yung tamanin. Agyaman na. Tasaan nakgaya man nalipatan. Jakon kayat nga agin natayo tapay. Ikarig. Saan kanton alipatin? Nababalin? Kaya't ko nga kasartan. Ha? Anya di ko nang? At datan iti nga edad. Umanugot kan. Kaya't ko nga kasartan. Tapno saan ka na mapukaw pa iti biyag ko. Girl, I need you. I need your love.